Labangso atomo lake inut kedukdet athari atomo. Alangli api apo atum sitame alangli bihek angko ahut pensi bangso pirthe pen chevoijuilo. Laso ajok alangli kaiketa aning achepa-oi dokok. Bonsitame alangli sai kachoklem abang chepadukpik. Alangli akhi adat ahem arit ave pusitame alangli along isi ador kesonei lapen alangli kachinghonnei ahormu do. Lake alangli kachopangreng abi. Bai, kosonsi pirthe dunu thekpo ma ho. Thalang thalang don marlitum, nanglitum emotional dum tong ritha ho. Alangli ke api apo lapen ahem arit kave pole alangli ning chepa-oi kali. Non nangkeleji ZKYF arong aje along tangka kave okorjang padi dun longledetpo pusi alangli ke aning chepa-oi. Tangte atomo abang pangchang iknang. O Arnam! O thengpi thengphrang Arnam! Langroi langjeng Arnam! Pi apotsi neliphan nangsilet lo? Neli bihek pen pajangre, neli pei ave, neli po ave. Neli non tangka kave kadure neli kematha kesung. Neli non ZKYF dunji aphanta neli along tangka ave Arnam. Neli okorjang pajui dun aphanta neli along tangka ave Arnam, kosonsi neli non laso ZKYF neli kedun longpo ma ho. O Arnam! Mate neli laso abidong jor de no ma lo ho. Okorjang pajui dun long pajui dunji pulote la-an avelo. Kejor ahormu neli along thangta ave. Jorje. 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 Jorje pulote neli laso ZKYF ta ne gulsi dodun pong lipo. Neke okorjang pajui dun longledet lipo ko. Son lo la ho. Keduk tak, itum dukpik anlo. Ne nangphan nangjor nangkokpo ko. Nangphan nangjorje pulote non ZKYF kosonsi ne okorjang pajui dun longpo mati ko. Chuning ason, chuning ason neke single dopo dodun pong lipo ko. Nangning oiri, nang nahok le do sitame nang dodun pame non. De ne nangjor nangkokpo, tangka avedetlo neli along. Puthot arni alangli bi kachojor damji aphan damlo. Oi, oi! Babu! Babu! Nalo! Babu! Ya, sarbura ke single lang. Oh, single sarbura! Pining ZKYF ta neli ke single dodun pong lipo bo. Chuning ta neli ke single lilo. Ne jirpo, jirpi to pitso okorjang risuma kejui rap. Neli ke pining ke single dodun pong lipo, abi ja abi ta longle, tangka ta longle. Komat arong sam lo? Choi lo lake. Komat lo lake? Komat arong sam si nang hang lo? Alangli kangthak pen. Kesaring lo mo ko nang hang nangpo. Komat lo nangli ke? Arnam lo ho neli ke. Ko Arnam. Karbi Anglong dak an alangroi ke-ong ba. Kesari alongsi plastic ke plastic. Kesari along ma nangli nang hang nangpo po. Kachinek ba thak, sun thak jam lo. Thak ok diko ningje nok bikam lo. Neli bi jangchok lo di Arnam, neli bi nangjangchok lo dak jo. Neli lapu pen, lapu pen vangbom amat abi dak lang nangklo chok lo Arnam. Lasi nangli nangpin, nahok pen non nangpalong pinon Arnam. Dak lang nangklo chok lo Arnam. Are nangli lo bo. Chu, chu, chu nangklo chok bang. Rong sam ke non pai bi bang nangklo lo. Rong sam ke lang, thalang, vanpo, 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 thalang ho. Lake plastic bo, la kali. Lalo bo. Oh, lalo Arnam, lalo, lalo. Oh. Kopisi ante nang kepang kepong, ante nang hulong kepakang po ke. Duma pang ke malo. Golden ma. La, nangli ta nangpi pu ma Arnam. To, to, to. Ai, Arnam, to duma chuchu ma ho. Ho, ho, ho. Golden, golden, golden Arnam. Oh, oh, kalang, kalang ho. Lo maso son video an chu esi ba ko. Ai, tiri lang ko. To lang ho. Nangli la bi tong nai ma korjang ma? Isi avelo enta. Ai bi ma korjang ma la ho. Neli ke hini ta nangpo. Arnam neli ke bi ta nangpo, korjang ta nangpo. Longle, hini longle. La bi tong nai ma, ma korjang. Korjang te bi longlelo. Bi nai pulote korjang longlelo na. Neli laso bi neli kachojor aphansi neli kedamlo ti Arnam. Neli non ZKYF kedun aphan neli tangka avedetlo. Neli okorjang pajudun aphan tangka avedetsi neli bang bi chojor dam aphan damlo, abi dam aphan dam nangklo choklo Arnam. Isi ave, isi ave, ningje non. Ais la siksak dak pul pulo. Ais Arnam. Kopulo. Ningje sera ko thak so ong lang ho. Fishery alongsi nanghang thulang ta. Aphrang ho. Abi ta chinghon duklo ti Arnam, non ma neli bang jor ingtungtedetlo, abi ta nangpo, neli ke okorjang tame nangli to, nangli ke Arnam pon hok pen non to okorjang nangpajudun long non pining anke. ZKYF along bang bang ason neli ta juidun phoilang ho Arnam. Ingthak ong ho, ingthak ong. Fishery alongsi nanghang thulang ako lata. An langroi ke-ong dak fishery alongsi nanghang nang mane ha. Paphrang mo tiko. Ujat lo Arnam holo. Neli ke at pen Arnam bi ta nangji. Lapen okorjang ta nangpo neli ke. Hini ke nangpi thekthelo tiko, neta baba ho. Hini ke nangpi thekthelo. Isi ave pulo mati. Chongvai no. Kopulo Arnam lapu ke chokchedetpo po ho. Damlo ne ko, elo, elo ho, damlo, elo damlo ne. Thala Arnam, thala ho. Arnam. Arnam. Abi ta longle, korjang ta longle. Pining ZKYF ta neli ke single si juidun nangpong li bobo. Therak ong neli ke.